Assalamualaikum. Astagfirullahaladzim. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Astagfirullahaladzim. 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 Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Siapa itu? Siapa? Oke teman-teman, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, teman-teman Sobreker dan para dedemit dimanapun anda berada. Kembali lagi bersama saya Survival. Semoga kalian jangan bosan nonton video saya. Semoga teman-teman Sobreker selalu dalam lindungan Allah SWT, diberi kesehatan, panjang umur, murah rezeki, dan selalu bahagia. Jadi di sini itu dulunya, emang ini di sini itu tembok ya teman-teman. Nah, nanti saya akan bercerita tentang histori yang ada di sini, teman-teman. Jadi karena di sini gerimis ya, jadi kita cepat-cepat mendirikan tenda, teman-teman. Mudah-mudahan ada kayu bakar yang kering, teman-teman. Oke, teman-teman, kita bikin tenda dulu, dan mudah-mudahan hujannya gerintik-gerintik aja, teman-teman. Masih gerimis soalnya. Saya akan mencoba mengungkap tabir yang ada di sini, histori apa aja yang ada di sini. Nanti kita akan bercerita, teman-teman. Sambil kita Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Serem banget ini tembok ratapan, teman-teman. Emang tembok ini serem banget, teman-teman. Belum apa-apa udah guys. Bismillahirrahmanirrahim. Ini hujannya mantap nih, teman-teman. Kebalik guys, sorry. Hujannya makin deras, teman-teman. Oke teman-teman, kita skip dulu ya. Oke teman-teman, sudah jadi, tinggal kita cari kayu bakar.
Bismillahirrahmanirrahim. Jadi apinya ini masih pada basah, apinya ini masih kayunya masih pada basah teman-teman. Tapi dengan menyebut nama Allah, asma Allah, insya Allah cepat. Oke teman-teman, tinggal kita bikin kopi teman-teman. Kayaknya udah mendingan ya gerimisnya teman-teman. Kita buka aja jaketnya. Mudah-mudahan nggak hujan teman-teman. Jadi tadi tuh ngelewatin rawa-rawa teman-teman. Tuh ya hujannya udah basah semua. Hancur. Biar kering. Oke teman-teman, tinggal kita mau masak. Jadi astagfirullahaladzim. Jadi kita mau masak teman-teman. Nah, kayaknya masak tempe mendoan, mantap. Nih teman-teman, kita mau masak dulu. Astagfirullahaladzim. Allahu Akbar. Kita mau masak dulu, masak air dulu biar nanti airnya itu, kopinya itu bersih, nggak usah nyuci ini teman-teman. Assalamualaikum. Mbak, aduh, ngagetin ini suara apa ini, kerontak. Astagfirullahaladzim, ya Allah, semoga nggak ada apa-apa. Wis, karena apinya jadi teman-teman. Waduh, malah kurang. Allahu Akbar. Oke, sambil kita menunggu air matang, kita bercerita.
Oke teman-teman, kita masak tempe mantap. Aduh, kakinya pakai sandal kotor banget teman-teman. Jadi udah matang nih teman-teman. Alhamdulillah cepat berkat doa. Oke teman-teman, kita ngopi dulu. Oke teman-teman, yang belum ngopi mari kita ngopi. Yang nggak doyan ngopi ngeliatin aja. Yang belum nyeduh kopi mari kita seduh bersama. Kita seruput dulu kopinya teman-teman. Bismillahirrahmanirrahim. Mantap, jos banget ini. Lokasinya di sini emang bener-bener wow. Kita akan lift dulu nih teman-teman. Sambil nunggu cabenya matang, kita akan lift. Oke teman-teman, jadi gerimis. Saya persiapan ini aja teman-teman, takutnya hujan. Takutnya hujan beneran teman-teman. Oh. Kacau ini, kacau. Oke. Mantap. Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Siapa? Kacau ini, kacau. Serem banget teman-teman. Tuh kopinya tumpah lagi. Mbah, sabar mbah, jangan diganggu mbah. Kita habis makan mbah, nasinya belum turun. Kacau, kacau. Kacau nih. Aduh. Aduh. Sambil kita rokok. Enak tidurnya teman-teman, habis hujan itu istirahat. Mantap, mantap ini guys. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim.
Alhamdulillah. Astagfirullahaladzim ya Allah. Kacau ini kacau. Aduh, hawanya udah gak enak. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Baru mau tidur, Mbah. Siapa itu? Jadi Assalamualaikum. Aduh, sampai rusak, kaget. Bah. Aduh. Oke, teman-teman. Persiapan kita tidur dulu, teman-teman. Kita beresin. Aduh, kacau ini. Oke, teman-teman. Kita udah beres-beres. Tinggal kita tidurnya, teman-teman. Aduh. Memang ini historinya super horor ini. Super horor ini, teman-teman. Kacau ini. Bisa ngerokok lagi. Kita ngerokok lagi, teman-teman, soalnya buat menetralisir keadaan, teman-teman. Suara pesawat, teman-teman. Emang historinya di sini begitu. Assalamualaikum. Merinding banget, teman-teman.
Hei. Kacau ini, kacau. Siapa? Di belakang teman-teman. Kacau ini, kacau. Udah nggak karuan. Jadi nanti sebelum tidur kita explore aja dulu teman-teman, biar habis explore itu kan udah tidur sampai pagi. Aduh. Wah, nggak karuan ini, nggak karuan bener-bener. Hei, siapa? Hei, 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 astagfirullahaladzim, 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 astagfirullahaladzim. Kok jatuh ya? Assalamualaikum, Mbah. Siapa itu? Aduh, kacau ini, kacau. Aduh, nggak usah pakai ini lah, serem banget. Aduh. Aduh. Siapa, Mbak? Halo. Assalamualaikum. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Kacau ini, kacau. Aduh, aduh, sampai mau pipis. Tadi di sana seperti ada sosok. Kacau ini, kacau. Aduh, gelap, diterangin aja lah. Siapa? Oh. Astagfirullahaladzim. Ayo. Astagfirullahaladzim.